Adi ko lali naithokmani kosom bai kormo. Modu nwng tongkha thaske. Nahadi iko. Khum kwchak. Bini bwkrang khai kormo bai kosom. Nahadi bwswk thas wng tongkha. Nahadi ang nangno phunuk tongo. Naithokma khum modu nwng tongo. Khumni modu nwng tongo. Nahadi bini colour naithokma se bini rong. Iko nahadi. Iko. Iko birwi tongo do. Nwngwi tongkha. Nahadi. Se kormo bai kosom naithokmani khumbo kwchak hwnkhe. Nahadi iko. Bwswk bini rong naithokkha, colour goron naithok. Nahadi iko. Birwi thangkha iko do. Iko do. Nahadi. Ahai birwi tongo ano nugwi kirijagwi. Aro aro phaiba phaio. Nahadi. Nahagradi. Ika, ika. Khe narwk nai tong da sanang khe tong birmang tongkha. Kirijagwi baliya, hambai.